chini tiprasarok o Tripura hani bwsa hwnwi sak salayo. Chini culture, chini musamung tamung lomung omono chung promote khainani bagui teibo chai tonglayo. Haipano chini Tripura hasteni bairani borok borok bwsuk jorotui saiman o jagani je Tiprasa ST tongnai rok bongni o jagao tongthai agi omono Tripura hano naikoli thangjak hwnwi amsuk Tripurani baira tongnai borok rok sawi miya tuma hamale tabuk Tripura o norok jotono saiman banya o jagani majority ngake wanji bosong rok Tiprasa bosong rok ngake oroni minority ngi thangbai kya. Tuma hamale 1971 o East Pakistan tamungni Bangladesh aproni West Pakistan heke tamungni Pakistan bai sason khajak tongpuru Bangladesh o The Indian Express ni mote ajorao Tripurani population jotoi 14 lakh se hake 15 lakh refugee apro Dhaka tuma hamale norok joto saimano Tripura angkha Bangladesh ni kaitham site ari gurukja amoni bagei ayang nani refugee rok amsike brung phaikya Tripurani je indigenous tribe Tiprasa tongnai rokno minority slamui borok o jagani majority ngi thangka hake Tiprasa rok ajorani simino teibo nasikjak angkha Tiprasarok tebo tola suklugjaka Tiprasarok bai 1980 o nanglaikha choba hake mukum tutunya saiman tongo amtui kaisa dofa bate kaisa dofa nanglaikha ke amo kaini dofani no borok losungo tai langmarok chow hake chung ajorani article tai news rok naine ningka ke tomo nukngai Tiprasarok nike borok thimani nukjagya borok ni simi nukjago haibana chung srai ni simi tomo khana hengke ke chini borok no sangpila langma sajojago hone khanao akon akasam kok rok no yakardi tabuni kongno no chung salainai Tiprasarok tabuk bwsuk joratui gwnang bang amo se norok sagradi komeni bisingti ke Tiprasarok gwnang belai ke kom job naika ke government job no simi wanchuklai matonglai te oino khainani ke wanchugui pan maya even khainani naika ke bo loss ok lai thango Tiprasarok tuma hamale na chini thani rang tongo na chini thani anti ke business khlainani opportunity kaisa develop kaisa jaga phano chini bagai kroi Tiprasarokni area o ADC area o tabuk suk laka angkha kaisa phano city kroi haika sohor kroi hake general area kubuni sohoros chung business khlainani thangke a jaga sangpla jaga ma paigranai dam khlai hake amo bochungno rang tongphano phara phalno phalya amo wanchugui naigradi o main town je bisi borok crowd tongmani a jaga o tuma hamale noro agoli rokni kokto marok nungna chini Tiprasarok even chikon mikon haini mukitung phalmarok se a jaga o permission manya orok ma phalya hai irai rok hini hinjakmani baksa buksorok amoni bagino kwbangma kotor nung business khlainani hini himpano nini rang tongui tongphano nung khlainani bagi belai ke thugu hake kubuni bosong simi boya jaga chaya chini Tiprasarok ni bo kwbangma chaya tongo tuma hamale chini Tiprasarok naina di kwbangma nung amtui jat ang amtui jat nin kok antui ani kok antui nung antui dorma ang antui dormo hnei Tiprasarok kwbangma kwthalai ang tonglai even political ni bagui bo kwbangma Tiprasarok kwthalai malai ang nai tonglaio hake Tiprasarok jepro omono yakarei joto thanchake miliwi thanchake samung khlaike ke joto no develop khlainani bagi thanchake miliwi samung khlai leke ke city slam like ke Tiprasa area o joto Tiprasarok ni problem tongmani joto solve ung thangbai nyai amo 10 milileme hake jungbo ma mililene henge kingya hake tinin bidam sung noro bidin sa kalai di hambai